Hello guys, I trust you are doing good. On my side, I'm also doing good. Blessed of the Lord. Today, I'm going to make you something special. That is corn stew with capsicum. Have you ever come across such a stew? If it is your first time, kindly subscribe for more recipes like this. This one can be served with bread, tortilla, rice, and even chapati. Welcome guys, as I show you what is supposed to be done. Very simple and affordable. Yes, it's very simple meal guys. You don't need to go to a lot of expenses. What you need: spinach, tomatoes, the corn, coriander leaves. I need an orange, just a fruit. Capsicum, I have 4 pieces. Ash water for softening the corn. We have this one. And also these are the spices that I'm going to use. Yes, the spices are here. Garlic, an onion, 1, and ginger. Spring onions. Welcome guys. Let us chop our ingredients right now guys. First of all, you boil the maize. I added in ash water because the maize were not so soft, they were hard. So I added in ash water so that it may soften the corn. Chopping time guys. Let's do this together. Tunafanya kwa mapenzi na kukata, kukanga, kuchanganya, kila hatua ni furaha. Mikono yangu imebarikiwa hii na chakula kinatoka safi. Napenda kupika, napenda kupika, Vanessa jikoni, moto iko juu, chakula kitamu shule tu. Napenda kupika every day kwa familia na besti Seila, nikiongeza mapenzi kidogo, right? Kila mtu anasema right. Asubuhi chai, jioni seo, kila meal napika na style mpya. Wakati mwingine nachanganya vitu na inakuwa surprise tamu. Hii ni talent, si mchezo. Nafurahia kila moment, kutoka kitchen hadi YouTube, na share love na kila mtu piku. Napenda kupika, napenda kupika, Vanessa jikoni, moto iko juu, chakula kitamu njule tu. Napenda kupika every day kwa familia na besti Seila. Gizime mekila kile like by na sele. Napenda penda Jesta jikoni, tunafurahia. Chakula ni upendo, kupika ni furaha tu. Ni picha za jikoni, yanakuwa rahisi. Chakula ni upendo, kupika ni furaha tu. Nikicheza jikoni, yanakuwa rahisi. Napenda kupika, napenda kupika, Vanessa jikoni, moto iko juu, chakula kitamu njule tu. Napenda kupika everywhere kwa familia na besti Seila.
kunifariji. Katika giza ulikuwa nuru, wewe ni mwamba, sitaogopa. Umeniweza Baba, katika yote ulinisitiri, sitaacha kukuinua. Maisha yangu ni ya kwako, najui umeniweza. Baraka zako zimenifuata kila hatua, uko nami. Hakuna kama wewe Baba, wewe ni Alfa na Omega. Umeniweza katika yote, sitiri, nakushukuru. Sitakuinua, maisha yangu ni ya kwako. Katika yote ulinisitiri, nakushukuru. Maisha yangu ni ya kwako, hakuna kama wewe Baba. Johannes tena inua jina lako, nitaimba, nitasifu siku zote za maisha yangu.